Berbagai cara dilakukan untuk merayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-75, seperti yang dilakukan puluhan komunitas swimming club bersama warga sekitar Pantai Talise. Mereka bahu-membahu membentangkan bendera merah putih di Pantai Teluk Palu. Aksi komunitas ini menjadi daya tarik bagi pengunjung di Teluk Palu. Panjang dan lebar bendera sendiri disesuaikan dengan tanggal kemerdekaan. Panjang bendera berukuran 17 meter dan lebarnya 8 meter. Kami dari teman-teman komunitas Palu Swimming Club PSC dalam rangka hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-75, kita inisiasi dan berinisiatif bersama-sama dengan dukungan teman-teman untuk melaksanakan pembentangan bendera merah putih di Teluk Palu, Kampung Nelayan, Provinsi Sulawesi Tengah tentu. Dan alhamdulillah kegiatan ini bisa berjalan dengan sukses dan lancar. Perlu kami sampaikan bahwa bendera yang dibentangkan ini sebesar 8 kali 17 meter. Dan alhamdulillah semua dalam prosesi pembentangan ini terlibat kami teman-teman dari seluruh komunitas PSC dan masyarakat pencinta renang yang ada di Kampung Nelayan ini juga mendapat dukungan dari teman-teman, dari bapak-bapak, dari Brimob Palu ikut bersama-sama dalam kegiatan pembentangan bendera ini. Alhamdulillah ini bisa berjalan dengan sukses dan lancar. Kedepan kegiatan pembentangan bendera kebangsaan Republik Indonesia di Teluk Palu akan menjadi agenda tahunan dari komunitas ini. Tim Liputan melaporkan.